Transport Community Chile, organización sin fines de lucro de jóvenes enfocados al transporte, movilidad y urbanismo, presenta el segundo capítulo de su podcast, con la Dani, conductora de la línea 2 del Metro de Santiago. Hola a todos y a todas, bienvenidos al segundo episodio del podcast de Transport Community Chile. Quien les habla, Leonardo Sutherland, administrador de Transport Community Chile, y Lucas Romero, administrador de Transport Community Chile. Hoy día tenemos de invitada a Daniela Concha, conductora de línea 2. No sé si compartimos con las preguntas con respecto a eso. Sí. Bueno, Daniela, lo primero que nos gustaría saber ya respecto a tu experiencia como conductora de metro es ¿por qué y cómo fue que llegaste a este trabajo? Si tiene alguna relación con lo que estudiaste, más o menos en qué momento de tu vida fue. Nada. Ya, escucha, hay gente que se planifica para entrar a metro. Hay gente que se proyecta o estudia algo relacionado a metro, y en mi caso no fue así. Yo soy diseñadora de ambientes de profesión, yo trabajaba en eso, renuncio a mi trabajo porque ya no me sentía bien, y le cuento a mi prima como en aire de liberación, como renuncié. ¿Ya? ¿Y ahora qué hago? Y me dice como, ¿por qué no postulas a metro? Ella trabajaba en ese momento en metro. Sin ningún contexto. Nada. Solo porque ella trabajaba Solo ahí. porque ella trabajaba y sabía... ¿En qué trabaja todavía? Conductora también. Ah, ya. Pero ella me dijo, hay postulaciones. O sea, fue, postula, ¿qué vas a perder? Y yo dije, ¿qué voy a perder? Quedé. Yo postulé en noviembre, las entrevistas partieron como en la quincena, y yo el 3 de enero de ese año me dicen que estoy lista, pero el curso parte en febrero. Y ahí dije, Ya estoy en esto. Obvio, voy a ser conductora de metro. No pensé que llegaría tan lejos en esto. Igual es un cambio súper rígido con respecto a lo que tú estabas haciendo antes. Súper distinto. Súper distinto. Nunca lo pensé, no es como, de verdad nunca proyecté como, uy, sí, me gustaría ser conductora. Era de las personas que obviaba a los conductores, como, ¿se conduce con alguien? Claro, sí. Como típica persona que sí, cachado. Entonces yo era prototipo de gente que de solo usuario, usa transporte, Ujú. y llegué a ser quien transportaba. ¿Y cómo fue ese inicio como del meterse igual como a otro rubro distinto, como conocer gente nueva, como todas esas cosas como tan distintas? Pucha, es difícil. El curso no es fácil porque es una información que no existe como comparativo. No es como que uno diga, lo voy a comparar. Siempre dicen como compáralo con un auto. No se compara un auto. No puedo compararlo a un avión, no puedo compararlo a... Podría compararlo entre trenes, pero tampoco hay mucha referencia de trenes. Sí. Entonces, todo era nuevo. Entonces, ya al principio, yo creo que los primeros 3 meses, para mí fue sentirme tonta como una puerta. O sea, no entendía nada. Estudiaba día y noche, los fines de semana dejé de juntarme con amigos, familia, todo. Entonces fue difícil, pero eso también ayudó que la gente que estaba conmigo en el mismo proceso nos afiatáramos harto en ese tiempo. Sí, igual se forma como un vínculo bien bonito como con la gente que uno parte. O sea, que en el fondo es como que estuvieras estudiando como otra carrera al final del día. Es como entrar a como a la universidad. Claro, pero y haciendo Sí. como la cuestión ahí mismo, como una práctica dentro de la sí. Claro. Igual como... Y es más, a mí cuando pasé el examen, recibo la llave y lloré. Ni siquiera con mi título, que estuve un año trabajando, con mi tesis y todo, la lloré. O sea, lloré con esto, no con lo otro. Además lloraba y no podía llamar a mi casa para decir que había aprobado el curso de metro. Era así de malo. Entonces no es... O sea, es fue fuerte. rígido. Sí, para mí fue más pesado que la tesis. De verdad que sí. Sí. Es que uno da todo, o sea, pasas el curso y claro, pasas a ser conductor, quedas con trabajo, pero si tú te echas el curso, ok, termina el curso, pero tienes que volver a buscar trabajo. Entonces igual es un peso también más fuerte. Porque igual, O sea, no hay posibilidad de repetición. una vez. El examen final se puede repetir una vez, Ya. pero no más. Segunda opción, no la pasas, hasta luego. Bueno, y ya habiendo pasado el curso, ¿cómo fue ya ahí después del llanto con la llave triangular y todo? ¿Cómo fue tu primer servicio? Así ya estando con todos los monstruos de pasajeros. Horrible. Porque siempre te dicen, no, si la primera vuelta la vas a acordar. Yo lo único que me acuerdo es que el dolor de hombros, porque me fui así,
toda rígida. Así como, que no pase nada, que no pase nada. Pero ahí no hay como con más personas, o eso es antes. Antes, cuando uno ya. está previo al examen final, uno va en dobles, que se llama, que tú Sí. vas con alguien como en rueditas de apoyo. Ya. Como que te ayuda en caso de. Sí, porque yo aparte he visto que van como cada persona manejando y es como una persona con una chaqueta como muy reflectante al lado, como parado. Claro. Son los monitores que ayudan a que uno, porque igual uno tiene que ir practicando, pues, Claro. pero tiene que haber alguien que te supervise. Pero claro, después de pasar todo ese proceso, llega un momento en que tú tienes que tomar la media solo. Y esa media solo es horrible. O sea, yo creo que todos se acuerdan porque de verdad va muy tenso, muy nervioso, que no pase nada. Ya, ¿y eso más o menos cuánto tiempo después fue desde que empezaste el curso? Porque el curso son como 3 meses, ¿no? No, son como 5. Ya. Yo partí el 18 de febrero el curso y empecé a conducir como el 10 de julio, quincena de Ya, julio. igual harto. Es harto, Sí. pero sí es entretenido, pero es brígido. Y ese servicio fue como es como horario valle, era una vuelta nomás. Claro, la primera media tratan de que sea solo y en horario más bajo, no, Ya. no así como hora punta. ¿Y te tocó en bajo? ¿O fuiste a la muerte ahí en punta? Horario valle. Ya. Ah, Sí. ya, como normal. Sí. ¿Y tuviste que partiste de la cisterna, expuso y era vuelta y vuelta después? ¿O era Claro. solo llegar a la hora terminal? Fue vuelta completa de la cisterna a Vespucio a la cisterna. Ah, ya. Así que sí, ahí fue horrible. Bueno, igual en ese entonces era un metro mucho más tranquilo que hoy en día. O sea, si esa experiencia Sí. hubiera sido hoy en día, como que tenías prácticamente garantizado tener una contingencia en el camino. Sí, como están las cosas, sí. Sí. Sí, aparte que la gente cambió, el ritmo de metro cambió. Sí, Claro. era distinto. Muy distinto. O sea, tienes ese privilegio de haber hecho tu práctica en un momento. Un poco más tranquilo. Sí. Sí, porque igual la línea 2 es ajetreada. Yo no la suelo usar mucho, pero las veces que la uso hay mucha diversidad de gente, está más lleno y ya yo como que... No, como a veces se olvida un poco la línea 2, pero la línea 2 es mucha gente. No, es una línea compleja. Bueno, Sí. yo soy usuario, es mi favorita también y ni siquiera yo mismo la aguanto. Y la tengo que usar todos los días. Una cosa que... Pero igual hasta mejor, me acuerdo que antes lo tenía que usar un tiempo la usé cuando estaba los 74 y los 04. Ya. Y una frecuencia así como de 8 minutos. Y estaba siempre lleno, no, era horrible. No sé, la frecuencia ha mejorado. Y ahora va a Sí. seguir mejorando, así que eso igual es bueno. Porque claro, la afluencia de público subió mucho. Mucho, mucho. Bueno, y ya en este mismo marco después, ya nos contaste cómo fue tu primer servicio, pero cómo fue como de la perspectiva, porque igual si yo estuviera en ese lugar diría así como que, oye, hace nada yo no pasaba esa puertita, estaba ahí y yo era quien podía estar quejándose del metro, quejándose del conductor. ¿Cómo fue esa como experiencia de pasar de ser un pasajero X a ser quien está ahí conduciendo el tren? Es raro porque, claro, uno como pasajero muchas veces no se da cuenta de cosas que pasan. Entonces, claro, uno pasajero, no sé, se queda el tren detenido 10 segundos más de lo habitual y, oye, llevamos un minuto, porque el tiempo aparte abajo se mide de otra forma que a nivel superficie, y es porque no hay luz, entonces no se puede, uno no ve pasar el movimiento de afuera, solo ve pasar los trenes. Entonces la gente tiene una percepción del tiempo distinta a nivel calle, y para nosotros también, porque nosotros trabajamos con los minutos, con los segundos, si estáis parados 10 segundos, 15 segundos, 20 o más, influye. Entonces, claro, uno como pasajero no ve las cosas que pasan de repente, porque uno se detiene, porque uno tiene que avanzar más rápido, por situaciones que van ocurriendo. Entonces, ese no es tan extraño, es distinto. Pero sí, creo que claramente ahora que ya sé cómo es el funcionamiento y la gente que me rodea sabe el funcionamiento, cambia la percepción de cuando ocurren cosas. Como que yo también podría fácilmente haberle dicho al conductor, oye, ya, apúrate. Pero ahora claramente yo así como, amigo, tapapacho, ¿ah? Claro, tenés esa perspectiva de... Y mi familia, amigos, lo mismo, porque les cambió eso como, sí, deben estar detenidos porque pasó algo, estar detenido por esto. Claro, Como que no se es va- como cuando usted está ahí durmiéndose una siesta mientras está con las puertas abiertas. Claro, Sí. tal cual. Y eso que mencionaste de como de que el tiempo se distinto porque está ahí en túnel, como te agrada esa zona porque la línea igual hay una parte que sube, que está en la superficie. Como Sí. igual es un poco más agradable manejar allí. Sí, Ya. no, da gusto. O sea, Ver- cuando uno sale a las 3 de la tarde de Rondizón, o sea, de Franklin a Rondizón y que hay todo encandilado así, pero después de eso queda bonito. Sí, a mí igual me gusta, bueno, no en el caso, pero la línea 5,
igual tiene estos días, pues tiene 2. Sí. Entonces igual esos tramos son, claro, no son tan buenos en la calidad de las vías, como que salta mucho, pero igual como viendo paisajes no está como en un túnel con mucho ruido aparte. Visualmente Igual es mucho más agradable. mucho Es más agradable. agradable. Sí, bueno, me imagino que con lluvia debe ser una experiencia ya... Es bonito. Mm. Aparte que a veces llueve. Este año, o sea, el año pasado ocurrió que hubo un día que llovió muy fuerte. Y en el tramo de Parque O'Higgins hacia Tuesca, que igual es un tramo largo, uno alcanzaba a ver el movimiento del agua. Entonces tuve que, no sé, el viento cambiaba de forma y tuve como las gotas pasaban de ir de lado a que te chocara el parabrisas. Es entretenido. Sí. Entonces, no, es bonito. Se agradece el tramo abierto. Sí. Sí, hay gente igual, bueno, la gente diga, igual el lado no es tan ruidoso, igual es autopista al lado. Pero yo me Claro. imagino en el caso de las 5 en Pudahuel y Maipú, igual es bonito uno y dejar, pero si vivía al lado de un edificio y pasa el tren igual es como seca. Sí, ahí es más complicado. Están esas cosas, sí. Sí. Bueno, recién estábamos hablando de tu parte favorita de la línea propiamente tal. Ujú. Ahora, hablemos un poco de los trenes. ¿Ya qué tecnologías has tenido desde que entraste a Metro? Ya. Bueno, yo partí en el curso con el 74, el 88 que en paz descanse, y el Y el pan 2004. no descansa. Claro, si en todo caso, que no descanse No, en yo paz. no descanso. Y el 04. Y después al tiempo hice el curso del 2016. Y actualmente solo estoy habilitada para 2004 y 2016. Ya. ¿Y cómo funciona esto? Ya que hace no mucho tiempo, casi como un año ya, hubo un 74 que estuvo dando juego como un mes en línea 2. Por Sí. motivos desconocidos. ¿Cómo funciona esto de que cada cierto tiempo como que pierdes la tecnología? Porque como uno pensaría, ya tuve el tren, ¿por qué no lo podría manejar más si ya lo manejaba? Claro, o sea, uno sabe manejar el tren, pero uno con el tiempo igual va olvidando cosas. Averías, situaciones, mandos, información general del tren. Entonces hay ciertos tiempos que uno puede volver a tomar como una tecnología, ya sea un curso de una semana, unos días, pero si ya pasa una cantidad de meses, sobre 6 meses más, el tren se pierde. O sea, uno puede volver a hacerlo, pero hay que hacer el curso de nuevo. Entonces cuando anduvo esa vez 74, un grupo de colegas tuvo que hacer de nuevo el curso. Y ellos solamente pueden tomar el tren. Entonces yo no tenía el curso, yo no podía tomarlo. Podían en ese entonces. De hecho, hoy en día ya no podrían tampoco. No, tendría que volver a hacer el curso. Ya. Así que por Porque en general ahora... lo más de gente de talleres. Claro, la gente de Ya. taller que está habilitada o gente, por ejemplo, en línea 5 que todavía anda, que también lo pueden mover. Ya. Es decir, como nosotros en línea 2 por ahora, no. Qué bueno. Sí, porque me imagino igual debe haber sido más caluroso, porque igual tenía más maño, yo creo, por antigüedad. Sí, pues tenía otras mañas, era más caluroso porque era más cerradito. A veces hacían tallas, dejaban prendida la estufa y la estufa era satánica. ¿Tienes estufa? ¿Estufa? Sí. Ah, pensé que era como un chiste que el tren una estufa. No, tiene estufa. No, ese tren tiene estufa. Me está cuidando. No. O sea, ya el tren es un nombre más encima tiene una estufa. Porque ese ¿Sí? tren necesitaría estufa, yo creo que necesita un aire acondicionado. En el invierno. Bueno, es que en Pero- invierno de por sí andar en ese tren ya es como normal. O sea que Verano igual. como- Es que en invierno la diferencia igual es que el frío te llega de una, vos, porque el vidrio, aparte de esos trenes, no es de misma calidad de los templados, los laterales. Ah, ya. Y aparte No como sé. ahora estoy solo adentro, no, Claro. ni ese calor humano que está atrás. Claro, el calor humano no está. El olor sí, pero el calor humano no llega. Pero claro, ese tenía una estufa. Muy buena, por cierto. Lo mejor de ese tren es la estufa. Ese dato me pareció, yo en mi vida se me ocurrió que tenía estufa, pero el mío tenía. Acabé de dar un tip. Sí, los otros tienen como calefacción Ya. o aire, pero en base a aire, ¿no? No estufa como tal. Sí. No, este tiene una estufa. Creo que el mejor dato que he escuchado en todo lo que va del Es podcast. el dato más fake, pero el mejor dato que he escuchado. Sí. O sea, tengo más datos de eso, pero creo que no los puedo decir. Ah, ya, este es una estufa nomás, no, pero Pero es una estufa muy poderosa. Ya, pero igual tenía lo suyo. y dejaron prender la estufa entre ellos. O sea, entre ustedes para. Claro, hacían la broma en verano, dejar la estufa prendida. Ah, yo Hay que no, hacerlo. Sí, yo Entonces, claro, tú llegabas y pongo un era... reclamo. Ay, le pongo activo como un sumario así como por bullying, yo creo. Le dejo la estufa prendida de vuelta, po. La venganza. Pero igual tenía lo suyo. Era Sí. muy vintage. Claro, tenía ese toque en la línea, pero claro, Y era... especialmente en línea 2. Claro, no, y lo otro es que era bacán conducirlo porque era como, estáis moviendo un tren tan antiguo que los mismos franceses se preguntan que cómo sigue conduciendo ese tren, o sea, cómo se sigue moviendo. Igual era bacán, pero actualmente se agradece que estén como avanzando en nuevas tecnologías. Como que lo extrañáis, pero no tanto. Claro, lo extraño, pero Claro, no mucho. lo extrañáis, pero solo un recuerdo, ¿no? Yo creo que es Claro. como esas cosas que es como lindo ver que aún está y que aún existe y como lindo verlo pasar, pero realmente Pero subirse. como, Claro. como contacto cero. Claro, qué lindo. Me encanta ir de pasajero en esos trenes.
quedar pasada a zapata de esos trenes. No, los zapatos Pasaba- legendarios. Sí. Legendario. Yo de mi infancia tengo entrar a la línea 2 y que el olor a zapata ahí. Sí, pues ahora es olor a nada, No, nada. El neumático, ¿no? a neumático. Bueno, y de todas las tecnologías que has tenido, ¿cuál es tu favorita? Yo creo que la respuesta no va a ser muy popular. No es la respuesta entre popular. nosotros los presentes. Yo creo que prueba que no te ponen en los comentarios. Ya, pero ya está bien. Les voy a dar el favor de que actualmente estoy dividida. Y en base a las dos tecnologías que tengo. ¿Por qué? A mí me gusta de por sí el 04 a nivel de conducción. Porque conducir un 2004 es muy agradable, es muy cómodo, tracciona bien, frena bien a nivel de uno a cargo del tren. Las motrices funcionan, todo el tren funciona bastante rápido en ese sentido. La velocidad que puede alcanzar es muy eficiente y es más rápida en lo que yo he visto, más allá de la percepción de las otras personas. Pero el contra que tiene, en este momento por ejemplo, el tema de la temperatura, que es muy caluroso, es más caluroso que el Claro. salón porque las ventanas de la cabina no entra aire, entonces no hay aire, no tenemos ventilación como tal. No sé si será igual en la cabina, pero yo por lo menos percepción pasajero siento que el 04 está más caluroso que el 74. Sí, yo también creo lo mismo. Sí. La diferencia del 74 es que las motrices estaban adelante, por eso se sentía más caluroso, pero las motrices, el motor como tal, versus Claro. los nuevos que las motrices están más hacia el medio. La cabina no lleva un fierro caliente Sí, abajo claro. emanando calor. Pero claro, por ese lado el 04 como conducción me gusta mucho. Pero como el confort del tren, el 16 exquisito, que tenga aire acondicionado, que tenga el faro para alertar o para hacerle señal a la gente. Sí, no, O para hacerle no sé, bueno, sentir- lo que nosotros a veces miramos ahí viendo en la cabina es como que el 16 pura pantalla y todo, me imagino que debe ser como mucho más... Es más tecnológico, Claro. pero eso también lleva a que el sistema computacional igual es un poco más lento. Entonces cuando uno va a frenar, tiene que hacerlo con más anticipación. Si uno hace ciertas cosas, se demora más en Sí, yo me acuerdo Tiene esa procesar. maña que nos dijeron antes con el tele, que es como que tenía un delay del neutro Sí. al frenado. Obvio que... Es como que se Ya. demoraba un poco a frenar. No me acuerdo, no sé si. Sí. Alguien lo dijo, no me acuerdo quién. Sí, no, pero yo me acuerdo que un día yo iba mirando por la cabina y iba en CB y como que vi que el conductor hizo así y como que el tren no frenaba y como que frenó como los 3 segundos después y fue como, ¿qué le Claro. pasa a este amigo? Claro, eso tiene un desfase. Entonces uno tiene que aprender a... No es que no se pueda Tiene conducir como con su eso, maña. pero ya tiene su maña. Versus el 04 que si tú frenáis, va a frenar. Ya. O sea, si tú vas a entrar muy rápido en una estación, te va a frenar igual. El Oye. 16, si entráis rápido, aceptando todas las consecuencias de que vas a tener que retroceder, No, y porque se no va nota, a el frenar. 16 empieza a frenar como 100 ¿Cuándo? metros más allá y el 04 frena. O sea, tiene como 2 vagones ya en el andén y ahí recién empieza a frenar. Claro. Si te pasas de una estación, ¿qué procede? Así como después como lo mencionaste. Hay que retrocederlo. ¿Retrocedí nomás? No pasé. No, hay que primero pedir autorización Ya. de otras cosas, pero... Aquí lata. Ojalá habría fuera que- como saben que me pasé, seguimos a la Sí. próxima. Casi nada, hay que cambiarlo. Claro, de arriba, así como señor regulador, me pasé, pues. No, pero... Y con este pasado. no, pero ahí hay que retroceder por la gente. ¿Y te has pasado? Sí. Sí. Mira, que un conductor te diga, yo jamás me he pasado, Es mentira, porque todos alguna vez, o por último, has quedado así como al borde de Ya. la estación, pero nadie ha conducido 100 al 100% y sin pasarse, porque Sí, y aparte. lamentablemente es conducción y le va a pasar a alguien que lleva un mes conduciendo y uno que lleva 10, 15 años, porque cambia, pues. Y los trenes también reaccionan de distintas formas, así que... Y bueno, hay otras condiciones. Sé yo, cuando hay lluvia, imagino igual debe ser mucho más frecuente. Y En lluvia es más crítico y en las líneas que tienen tramo abierto sobre todo hay hartos temas. Los AS02 también suelen pasarse harto. Más encima son sufren. férreas, sí. Por eso, po, patina más el tren versus la Y la neumática la cuatro que... cuando llueve es muy lenta. Me ha tomado un par de veces, no mucho, porque no es. La suele ser como de Tobalaba o la Cegaña, eso es como el tramo. Sí, no, igual este es como un pequeño derribamiento porque se supone que el neumático es peor que el férreo en lluvia. Igual, no, pero Se supone, eso es como lo que está como popular en la afición, pero igual parece que tiene no. como más agarra, según yo. Es que claro, el neumático, No, claro, pero- tiene mayor adherencia en base también al tipo de pista. En el caso de línea 2 la pista mayormente es de concreto, entonces es más rígida. En línea 5 lo que ocurre es que la pista es metálica, entonces ahí también puedes también patinar Ah, más. sí. O sea, también es en base a varios factores. Mm. Pero yo me puedo comparar, por ejemplo, con la línea 4, claro, los de la 4 se van a demorar un poquito más en frenar, y el de nosotros quizás va a frenar más, pero va a dejar la humadera si frenáis más fuerte Sí. porque
Sí, porque aparte va a ser el roce del... brígido. Yo he tomado la línea 4 con lluvia y, o sea, el boguitita cuando va frenando. Sí. Y me Sí. suena feísimo. Suena feísimo. Y en la línea 2 igual más encima, la persona que donde digamos tú trabajas, que igual los tramos que son con lluvia son como bien harto y baja de subida. Por ejemplo, Sí. cuando vayas hacia hasta Hospital El Pino, bajando de Parque O'Higgins, es una bajada así para Romilsoni. Y de hecho los trenes en general siempre entran lentos. Haya lluvia, no siempre he gastado que entran mucho más lentos. Sí, pues ahí tenemos una velocidad tope de esa zona por lo mismo, porque, o sea, se puede ver más velocidad, sí, pero hay posibilidades de riesgo, entonces finalmente tenemos una reducción y se mantiene esa velocidad, Ya. que es mucho más baja que la del resto, por lo mismo. Porque, no, de que podía agarrar 80, 100 Sí, se pues. puede, pero el tren va a frenar, lo vas a tener que sobreexigir mucho y eso igual puede traer consecuencias en avería o en otro problema. Claro, igual imagino que las velocidades están como hechas para que la gente igual no vaya siguiendo así todo el A rato. tirones. Como Tal que, cual. claro, tú quizás podrías ir a una estación a 90, 100, pero vaya Claro. a llegar y vaya a tener que empezar a frenar al tiro. Claro, y la gente acá pegada en el, Sí. así como al lado mío, así ¡pah! Entonces, igual es súper rico cuando hay como una velocidad como estándar. Aunque no sea la más rápida, como que Ah, uno va pero así, no con la micro. Bueno, yo soy bien hater del SACEM por lo mismo, porque encuentro que como que limita mucho el tren. Pero claro, si no fuera así, o sea, si el tren fuera llegando a 80 todo el rato, te encargo la frenada. Claro. Bueno, también así como, ¿qué situaciones anecdóticas, no sé, icónicas, raras, te han tocado aquí? Que se puedan contar, obvio. No sé, algún como turno diferente, de la experiencia en pandemia durante el estallido, si es que te tuviste ahí, cosas que Bueno. te hayas encontrado, alguna falla terrible. Eso igual uno ve muchas cosas todos los días. Nuestra pega es súper monótona, pero diariamente vemos muchas cosas. Mucha gente. Entonces cada gente es un mundo. Entonces, muchas situaciones anecdóticas. Hay una que se da, ahora último no se ha dado mucho, pero en línea 2 sobre todo, desconozco la otra línea, igual se suben hartas personas, situación calle o que tienen algún tema de percepción con la realidad, se podría decir, que suene bonito. Como estupefaciente. ¿A qué te refieres? No sé, Psicotrópica, se siente, su mentalidad está algo perturbada. Y hay un personaje, una personaje que nosotros la conocemos como Shakira. Y es porque anda siempre como con una falda o algo y mostrando la guata y un top o una polera corta. Yo sé que por eso le dicen Shakira, ¿sabes? Me dijeron, ella es la Shakira. Fin. Pero claro, uno de repente la hemos visto y va entrando a la estación y tenéis que reportar en Informo que un usuario se está desvistiendo. Ya. Así que un usuario está sin ropa corriendo por el andén. Ay. Y lo peor es que a veces otros colegas les digo, no, anda la Shakira arriba del tren. Y como que todos saben, entonces igual es Todos saben chistoso. quién es la Como... Shakira. Y claro, decirlo es como... Pero claro, se ven eso, para el 18 de septiembre, 19, que anda mucha gente con alcohol Ay, en en Parque Parque Sí, Parque O'Higgins, O'Higgins, está la forma. el sector de Calicanto por la Piojera y esa zona, hoy la cantidad de bultos que uno lleva, así como pasajeros muy ebrios subiendo a un ebrio muerto y no sé, pues, tirándolo al tren y ellos mismos cayéndose, Qué guático. esperando. Pero nunca eso nada como tragedia a ti. Como que alguien te No. venga a tocar la puerta, decirte algo. No, Ya. o sea, Como no, más que tú lo veis. claro, no, porque hay situaciones sí con pasajeros directas, pero han sido como más complicadas por el lado que han sido más en mala, no como en buena. Y eso, ¿qué cosas no bonitas te pueden tocar con los pasajeros? Así como que a qué estás expuesto siendo tú, porque en el fondo eres como la cara visible ahí de cómo está operando todo. En el momento que tu tren llega a una estación y que pueda quedar alguna embarrada. Claro, yo soy metro, en ese momento Sí, soy... Sí, estoy como representante. Tú eres la dueña del metro, Ya, digo, no. no soy, pero bueno. Pero claro, que yo como representante hasta que llegue un jefe de estación a otra persona. Pucha, de acoso hacia arriba. Lamentablemente Chile todavía tiene una cultura de acoso increíble. Tenemos denuncias, varias conductoras, conductores hombres también. Amenaza en el tiempo previo al estallido social. Yo el día anterior al estallido, que fue el 17 de octubre, yo tuve una amenaza de muerte. Un tipo me mostró un cuchillo por la ventana que da de la cabina al salón. Quedó así como, ya, mañana hacemos la denuncia en Carabineros, y bueno, al día siguiente
no me van a pescar. No, obvio. Pero sí, pues hay situaciones a veces medio complicadas con gente que lamentablemente uno puede entender el enojo, no así una reacción así. Entonces uno trata igual de resguardarse, uno ahí tiene igual apoyo desde compañeros, desde PCC, de otras áreas, como que tratan de mitigar esto, pero igualmente tampoco se pueden exponer ellos. Entonces lo ideal es que sea como lo más ameno posible. Claro. Pero sí, o sea, a mí lo que más me ha choqueado así como el punto negativo de metro es el tema de acoso de pasajeros, de gente diaria en metro. Pero por temas de género te referís, o en general. En general, y pucha, a mí me toca el tema de género y que mayormente son hombres los que me acosan. Y lo fome es que me he topado con gente que ya se sabe mi ruta, o sabe que yo ando en los trenes. No es como que alguien pasa, me diga algo y se va. ¿Te ha tocado como que te has repetido el plato con el mismo Gil ahí molestando? Claro, o sea, me fue molestando un rato y después yo me cambié de vía y me estaba esperando para seguir molestando. Wow. Esa cuestión es súper fálica. Sí. Porque más que igual cuando tú estás ahí en túnel o en la estación, tú vas ahí con todo, no sé, como con, si te apuntan 1000 personas y tú vas sola. O sea, no hay un guardia dentro del tren. Claro. Entonces, esa cuestión igual es cuática porque imagino que, claro, tú decís todo eso a la red de apoyo de apretar un botón y que te contactas con más gente, pero igual físicamente estás ahí. Sola, sí. Entonces, solo tiene una puerta, ¿no? Entre medio. Sí, por eso es difícil, cuesta inicialmente cuando ocurren estas cosas, pero uno después igual como que se va armando como una armadura con estas cosas, a qué hacer o qué no. Yo al principio no respondía, hoy en día le respondo pero de una. O sea, ahí me sale todo lo pático fre y nada de 15 segundos, o sea, 1 minuto, 2 minutos si tengo que putear a la persona. Y si se pone más allá, informo y nada que hacer, pues, pero claro, uno lamentablemente deja de hacer cosas que uno no haría porque se está protegiendo de algo que pudiese ser más grave. Pero al menos no ha pasado más allá de eso, o sea, solo ha quedado en temas de palabras o de cosas que dicen. Como intimidación. Claro, pero no ha pasado a un nivel mayor que otros colegas se han vivido. Justamente ahora que mencionas colegas, igual me imagino que entre ellos como que se debe formar como cierta red que debe trascender un poco solo lo laboral, me imagino. ¿Cómo es la relación con otros colegas? No tan como específicamente como que esta persona, no, pero así como en general, ¿cómo es el ambiente dentro de Metro? Pucha, no sé cómo es como en todas las líneas, porque igual tengo comentarios como de colegas de otros lados y que dicen otros comentarios ajenos a quizás mi percepción. Mi percepción al menos es que, aparte de que vengo de otros rubros, de otros trabajos, Metro cumple con el mismo prototipo de empresa, o sea, es como un pueblo chico. Aquí todos se conocen, aquí todos saben quién es, de alguna forma van a saber qué conductor hizo tal cosa o no hizo tal cosa, porque existe como ese contacto. Yeah. Como, por ejemplo, yo tengo a mi prima en línea 4 y mi prima, no sé, pues conoce a alguien que la 5 y el de la 5 conoce a uno de la 1 y yo conozco el de la 1, o sea, esa red existe. Ya. De alguna forma se crea. Y en el día a día, igual, como bien decían, uno en el tren pasa solo. Uno no va a ir con alguien, rara vez vas como con un colega o cuando están en doble, así como los nuevos que van a partir van con uno, pero mayormente el tiempo uno va solo. Pero tú llegas al terminal y ves gente, o cuando estás de reserva o alguna situación estás en el terminal y hablas con tus compañeros. Y la verdad nunca he tenido como problemas, han habido como casos puntuales de alguna diferencias de opinión y cosas, pero... No, pero así como, sigue siendo como el marco de lo normal. Claro, de lo normal de un trabajo. Pero sí ocurre que como trabajamos con turnos, y turnos extremos, o sea, yo soy turno tarde, yo puedo salir desde las 9 de la noche hasta las 12, 1, y los de mañana entran a las 5 de la mañana y salen a las 12, 1 de la tarde. Cuando uno quiere juntarse con gente o quiere hacer algo, mayormente va a ser con gente del turno, porque si yo le digo a mi familia, hoy juntemos una carretera a la 1, 2 de la mañana, la mayoría va a estar durmiendo porque trabajan de 8 a 6 o de 9 a 6 o hacen su vida con un horario más normal. Entonces uno aquí como que se hace una cercanía con algunos compañeros y mayormente se afiata a esas personas y tiende a ser como más su vida personal, también cercana a lo que es Metro. Por lo mismo, porque es como con quienes podéis coincidir en tu tiempo libre.
También tengo mis amigos por fuera y todo, pero que cuesta mucho más coincidir. Sí, obvio. Ahí son mis días libres o tiempos que yo ¿Sabes? Es coinciden. como, no sé, cuando uno va en el colegio y tiene como su grupo del colegio, por ejemplo, como que ahí siempre va a coincidir. Claro. Entonces como que, si bien a lo mejor no son como tus mejores amigos, pero como que son con los que más te puedes relacionar en el fondo, o con los que más te estás relacionando día a día. Exacto, pero después entrar, no sé, para la universidad y tenéis solamente 2 días libres, y no sé, pues el jueves y el sábado o el domingo, y los otros tienen libre de sábado domingo y hay un día que no coincidís. Acá es lo mismo, pues hay días que ya no coincides. Pero como en función como convivencia, igual tu vida es como sana, así como entre la gente que Sí. conocí. Fuera de lo normal que puede haber en cualquier instancia de Sí, compartir o sea, con alguien. Claro, o sea, existe el kawin, existe Claro, pero- comentarios buenos, pero- malas, pero Es como la normalidad en el fondo. claro, yo no le veo lo malo, o sea, Y qué buen sana. tal cual, o sea, Sí. chismecito. Es que si no hay chismecito, fome. Sí. Joven. Y lo otro es que yo no lo veo con maldad, pues si fuese un chisme como en mala contra alguien ya sería feo, pero eso yo no lo he visto. Como hablando mal de algún compañero, no. Sí han habido encontrones, pero ellos se lo solucionan como el tema en cada uno, pero Está pues, entre ellos. más allá de eso no es como una relación como ni muy familiar, así como, ay, somos hermanitos, no. Pero tampoco somos como si te he visto no te conozco, no, tampoco. Ya. Bueno, ¿y qué te gusta de tu trabajo? ¿Lo que más te gusta? Sí, ¿qué es lo que más te gusta de tu trabajo? Ir sola en el tren. No voy a nadie. Bueno, de hecho, es un trabajo súper bueno para gente como que no le gusta tanto socializar. O sea, pero igual sociabilizamos mucho. Entonces, pero es como a tiempos. Sí. Como, ¿dónde Porque vas sea así a...? pasa. Claro, Pero así ruta, ya no se puede hablar. exacto. Pero claro, se da mucho eso de estar solo. A mí me pasaba, anécdota previa a ser conductora, que cuando yo tomaba hora punta tren, a mí tengo un tema con el roce de pieles con la gente. Entonces cuando era hora punta verano, yo siempre me ponía chalecos. Porque me daba asquito eso, con un tercero que no supiera quién era. No, como que, "Y". Entonces ahora, no, pues hora punta voy sola. Fui feliz. Y no me manejo en hora punta camino turno porque ya estoy trabajando sola, así que por ese lado me gusta la soledad de la cabina. Y lo otro es que siento que mi trabajo, a excepción de mis trabajos anteriores y por lo que estudié, le hago un bien a la comunidad. Antiguamente yo trabajaba en retail, armaba vitrinas, exposiciones, etcétera, que es un trabajo que me gusta. Lo encontraba bonito, tenía un fin comercial. Y eso creo que cuando llegué a Metro me chocó mucho, que finalmente, claro, ¿cuál era mi fin? Que la empresa vendiera más, que la empresa tuviera mejores números, pero el fin real era eso, vender. Versus que ahora cuando te dicen que hay que apurar los trenes, que hay que hacer ciertas cosas, es porque la gente va a llegar a su casa, es porque la gente va a llegar a su trabajo, porque tienen que llegar al tiempo que ellos necesitan, porque necesitan hacer una vida personal, familiar. Y encuentro que es como noble. O sea, si Sí. yo no muevo el tren, esa gente va a quedar tirada. Yo no movería el tren. Yo dejaría el tren ahí estacionado. Stand-by. Sí. Bueno, aunque hay días que también me dan ganas de bajarme el tren, ¿sabes qué? Váyanse solo, así como la gata, pero... Pero sí, pues mucho más social el trabajo. Claro. Como que igual tiene un componente como... O sea, en realidad como que la empresa entera tiene un componente más Sí. social. Relaciones de la Sí. comunidad, igual como de las nuevas líneas, las extensiones, no es como porque voy a cobrar más pasajes, sino porque igual hay un sentido de mover a la gente, que la gente se muere menos, llega a su trabajo. ¿Te gusta esa como el trasfondo que tiene como la misión? Claro, por ese Ya. lado me atrae mucho el tema de este trabajo. ¿Y qué experiencia relacionada al transporte tienes antes de trabajar aquí, fuera de las que ya nos ha ido contando así como algo realmente relevante al respecto? Bueno, ya estoy contratada en metro, así que puedo hablar esto, pero yo antes me desmayaba en el metro. Así andando, o sea, como tomando el de metro. pasajero, sí. Ay, me desmayó. Yo era la dramática que me desmayaba. No, pero era bajo ciertas condiciones. Tiempo de estrés de universidad, mala alimentación, malas horas de sueño. Hubo un tiempo que me empezó a desmayar en el tren, en línea 1. Y A ver, que venía uno, yo siento que me es mucho hicieron... más susceptible a desmayarse. Me hice exámenes y todo, y finalmente el médico llegó a la deducción que me hacía mal el metro. Pero... Alérgica al metro. Claro, alérgica al metro. No puede tomar metro. El trabajo como que resultó ser como un poco masoquista. Claro, Algo así. en verdad era como que dijo, no, bueno, voy a trabajar. Claro. Tú no me vas a decir que no puedo hacer. Como esa psicología inversa, se te dice el Yo hoy en día iría donde ese médico y le diría, mírame. Aquí estoy. Sí.
Y que finalmente lo que me hacía mal, claro, era como un cúmulo de factores y porque eran ciertas condiciones. Y lo otro es que era como la guinda. Claro, y me desmayaba casi siempre a la misma altura y era porque ya llevaba mucho tiempo encerrada. Y es por un tema de la cantidad de oxígeno que hay en el tren, yo había tomado no desayuno. Entonces, si yo tomaba tren, tenía que, por ejemplo, no desayunar. Cuando yo llegara a mi punto de llegada, desayunaba. ¿Por qué? Porque si yo me iba ya desayunada, mi cuerpo ya estaba funcionando full, requería más oxígeno, requería más cosas, entonces ahí ya como que el cuerpo empezaba a hacer cortocircuito. Y aparte que el cuerpo empezaba como a despertar. Versus que si me iba durmiendo todo el camino, sin nada, llegaba al punto y... ¿Y qué tramo hacía ahí? O sea, ¿por dónde te movías? Ya en ese tiempo yo andaba de San Pablo a los Dominicos. Y entonces yo en Tobalaba me empezaba a sentir mal. Y hubo un tiempo que entre el golf, Alcántara y la escuela militar ya conocí hasta los guardias. Y era como, otra vez tú, así como que basta. Por favor. Entonces, claro. No, pero es que caleta, o sea, yo... Cuando tomo la 1 en general no la hago un punto y luego un tramo muy corto, así como los Leones va quedando. Igual es un tramo súper complicado porque está súper lleno, pero qué sé yo, son 7-8 minutos y ya te bajáis. Pero yo así siento que igual soy alto, entonces yo veo a la gente chica al lado mío sufriendo, así, no pudiendo respirar y así como tapada. Problemas de 1,5 metros. Entonces yo pienso, y todo de San Pablo hasta los Dominicos es como 1 hora. No es menos, son como 40 y algo. Ya, pero con atraso dejémoslo como pero en en una punta entre combinar, qué sé yo, salir, yo creo que es como es demasiado raro. Sí, pues era mucho, entonces, claro, mi cuerpo no resistía. No, pero es que es demasiado. Es que la línea 1 yo no la... Sobre todo en esta fecha yo intento no tomarla. Porque es demasiado... Hay mucha gente... No... Los conductores nunca hacen el aire acondicionado. Claro, no, pero... Fue esa mi anécdota, como experiencia anecdótica previo a eso, pero... No era nada grave, no es como que no pueda conducir, me hicieron exámenes médicos para entrar a metro. Pero sí, eso me pasaba previo. Yo no quería mucho el metro antes. Ya. Yo no era fan del metro. Sí, era o sea, pero fuera de eso, que igual uno con la experiencia es como que se va formando como una opinión. ¿Cuál era como tu opinión sobre el transporte en Chile? O sea, ¿cómo era antes? A lo mejor en base a tu experiencia, ¿se ha cambiado ahora que está acá en metro? Sí siento que ha cambiado. Bueno, yo alcancé a usar micro amarilla, a pasar al Transantiago, ahora lo que es red. Entonces igual he pasado como por esas etapas. Actualmente creo que sí la cantidad a nivel superficie, por ejemplo, ya está más accesible tomar micro. No es como al principio que había un recorrido para solo una zona, ahora hay mayor flujo. Que al fin se pusieron de acuerdo con conectar, por ejemplo, a los metros, que hayan recorridos que lleguen directo al metro, cosa de que conecte y se aliviane en alguna zona. Siento que igual la frecuencia ha cambiado, ha mejorado. A veces no se siente por la cantidad de gente que hay, pero sí siento que se están intentando hacer mejoras. Ahora, a percepción de usuario, no sé si hoy en día se vea tanto el cambio, pero si yo lo planteo esto hace 7-8 años atrás, yo creo que sí hay un cambio. Por el hecho de que yo, por ejemplo, antes, como les dije, yo no tomaba tanto metro porque no me hacía bien. Yo era más fan de las micros, pero yo me podía demorar fácilmente, no sé, de Costanera Center a mi casa, que era en Maipú, 2 a 2 horas y media. Y hoy en día yo he hecho ese recorrido y me demoro 1 hora y media. Al mismo punto, no a la misma casa, pero al mismo punto donde llegaba. Y eso también es porque, claro, las micros van un poco más vacías, andan un poco menos, pero porque ya llegan a lugares más directos. Y lo otro es que también hay gente que ahora prefiere más rápido el metro y deja un poco desocupado lo que son las pistas exclusivas en ese caso. Pero también hay zonas donde de lleno hay tacos infernal, que por ejemplo el centro, donde las pistas no se respetan, se cruzan, se cambian y ahí la cantidad de autos que anda es complicado. Impresionante. Fíjate cómo aumenta la cantidad de autos, sobre todo en la pandemia. En pandemia aumentó mucho y yo en algún momento hablé esto con unos compañeros que igual es lógico. O sea, en pandemia te decían que la persona que está al lado tuyo te podía contagiar con algo y que en ese momento si no había una vacuna te podías morir. Y tú tenías las lucas en ese momento para comprarte un auto, claramente lo vayas a hacer por tema de seguridad familiar. Entre andarte paseando en metro y paseándote en un auto, aunque te salga más caro, pero es tu seguridad.
Entonces, claro, ahora hay mucho auto andando, pero también ahora último ha bajado la afluencia de autos. Y yo creo que ya por tema de costos. Y porque igual las cosas han cambiado y han como vuelto en parte a como era antes. Así que por ese lado yo creo que sí va mejorando. ¿Se puede mejorar mucho? Sí, muchísimo. Le falta mucho por mejorar. Hay muchas cosas que se pudiesen hacer mejor. Pero creo que vamos bien. Bien encaminado. Generar una opinión positiva con el paso del tiempo. Sí. Va transporte en ascendencia. Sí, definitivamente. Y aparte que también conozco transportes de otros lados y en verdad el de Santiago funciona bastante bien. ¿De dónde? De Argentina, de México y también de ciudades. ¿En el CTC Metro? No llegué a ese. Ah. No, pero si anduvimos en transporte público en el sector de lo que fue como la costa hacia el lado de Cancún y todo eso, con mi pareja no arrendamos auto. Andábamos a pata. Y anduvimos tiempo en, bueno, no eran micro, eran minivan que llevaban gente, pero con las puertas abiertas, cero seguridad. De verdad era terrible. Terrible, no tengo cómo explicarlo. Los taxis en otros lugares full coludidos, o sea, te cobraron una tarifa X solamente porque eres turista. Acá hay algunos que lamentablemente usan mal, pero por ejemplo acá mayormente tienen el taxímetro, te cobran lo real. Es igual, acá hay cosas que sí funcionan. Temas de metro, también pues el metro acá muchas veces se cuestionan cosas, pero pucha, hay otras que en verdad acá no se valoran, que es por ejemplo la frecuencia. Hay trenes que no tienen frecuencia. Bueno, ahora vamos a hacer un pequeño cambio de tema, un tanto más radical a lo que ha sido la línea del resto del podcast, ya para ir finalizando. Bueno, tú fuiste una de las conductoras que fue partícipe del primer testeo oficial de nuestro proyecto del simulador de línea 2. ¿Sí? Ya, queríamos aprovechar esta instancia para preguntarte como un poco más en profundidad cómo fue tu experiencia participando en algo así, cuál fue como tu apreciación general al respecto, para allá. Mira, bueno, experiencias con simuladores, nosotros tenemos una cuando hacemos pruebas con un tren, que existen simuladores previos a que uno empiece a conducir, y en este caso el 2016 tiene un simulador, que es como por lo que yo pudiese compararlo, como de algo que existe versus lo que ustedes están presentando, y su simulador es mucho más cercano a la realidad. O sea, el simulador del tren claramente está evocado en conducción, a un tema de entender el trabajo y hacer el trabajo. Sí, obvio. Pero en el caso del simulador de ustedes, que es como emular la realidad, está muy apegado a la realidad. Hay zonas que claramente están todavía en trabajo, pero hay estaciones que de verdad era estar yo trabajando, no había como un punto de todo diferencia. perverso. Claro. Así como, uy, mi rato libre, ¿qué haré? Voy a trabajar. No, de hecho, esa fue como la pauta con todos quienes participaron en la prueba, que salgo del metro y voy ahí a jugar. Claro. Al metro. Claro, ¿qué tan fanático eres? Trabajo y juego es lo mismo. No, pero sí creo que está súper bien. O sea, los trenes son muy, muy similares, las estaciones hay unas que están espectaculares. Como a nivel visual da gusto, porque de verdad es un simulador. Es algo que emula muy bien la realidad. Creo que va súper bien. Hay como temas a mejorar, pero finalmente un proyecto que ustedes están armando y que va como avanzando. Pero no, a mi punto de vista súper bien. De verdad que a mí me sorprendió. ¿Pensaste que existieran cosas así hasta antes de que nosotros apareciéramos en el camino? No, la verdad no. Es más, yo no sabía que había gente fanática del metro. Yo tengo un sobrino que, bueno, actualmente tiene como 15 años, que a él le gustaba el metro de niño, pero para mí era como, la fascinación de un niñito, le gustan los trencitos, vamos a andar en los trenes, qué sé yo. Pero no, o sea, no es solo eso, y hoy en día también le gustan los trenes y probablemente va a ver esto. Así que, Omar, perdón. Perdón por la versión. Pero claro, pues existe un mundo detrás que son full evocados a lo que es metro, a lo que es transporte público en general, buses, etcétera, y que claro, pues están muy al tanto de información, hasta a veces más actualizados que uno. Entonces igual es como fuerte llegar a eso, porque a veces uno no tiene la herramienta o cómo saber algunas cosas, pero claro, de afuera ustedes pueden entregar información que quizás hasta nosotros mismos quizás no nos va a ayudar como a mover el tren. Pero sí uno para saber cosas que son como datos útiles que quizás nos pueden ayudar. Pero eso más que nada. Sí, y al revés igual.
como la estufa, por ejemplo. Claro, la estufa. Totalmente. La estufa satánica del 74. Bueno, ¿y qué le dirías, ya para ir como cerrando por completo, lamentablemente, a las personas que les gustaría entrar a trabajar en metro, que les gustaría ser conductores? Porque entre nosotros los aficionados es como una meta súper común, como que no, me gustaría manejar en el metro. Así que algún consejo, quizá alguna enseñanza, o a lo mejor alguna alerta de... A mí igual no. Sí, sal de ahí, por favor. Yo, en base a mi experiencia, con mis trabajos anteriores, yo trabajé en el lugar donde yo quería trabajar, de diseñadora, lo que yo quería hacer, me importaba poco y nada el dinero, hice lo que quería, me encantaba, pero también conocí el lado B. Porque claro, una cosa es la fascinación por algún rubro, en mi caso en ese tiempo era el retail, la exhibición de vitrinas, saber algunos temas de ventas, de cómo influyen, etcétera. Y cuando uno empieza a conocer el lado B, igual se empieza a desencantar de eso. ¿Por qué? Porque pierde la magia de verlo como un inalcanzable. Y lo otro es que uno conoce el lado malo de las cosas. Cuando uno, por ejemplo, en mi caso, yo no soy fan del metro, me gusta mucho mi trabajo, pero yo no soy fanática, pero me gusta. Pero, por ejemplo, yo me hago la comparación con mi pega anterior, cuando yo me daba cuenta que yo decía cosas para mejorar experiencias de cliente, o mira, podríamos hacer esto, qué sé yo, y finalmente decían como que no nomás, por el simple hecho de que a alguien arriba le importaba nada. Y eso también ocurre en metro. Uno igual se frustraba porque era como, chuta, pero si esto le va a hacer bien. Pero a veces la empresa, las cosas dicen que están bien y se quedan con eso. Y para la gente que es fanática de algo, en este caso, por ejemplo, del metro, micro, etcétera, claro, van a ver lo bonito de conducir, de estar ahí in situ, pero igual van a ver puntos que no son tan bonitos, de situaciones que pueden ocurrir y que quizás eso igual los va a choquear y los va quizás a desanimar. Pero por ese lado, como ser como súper consciente de que más que esto es fanático, este tema es trabajo. Y ahí hay que saber diferenciar esas dos cosas. O sea, como más que nada como ir preparado a que es diferente. Claro, que no es una utopía. Porque cuando uno va de visita a los talleres y todo se muestra súper bien, súper lindo, y es así, funciona bien, pero hay cosas que se podrían hacer mejor y que a veces no las van a cambiar aunque uno sepa que es mejor, porque ya no influye en mí, influye de más arriba o de otros lados. Pero sí creo que es una buena opción de trabajo. No es como que les digan no vayan a trabajar para nada, pero sí que estén conscientes de que la pasión tiene que trascender también a lo laboral y que acá, si después un día entran a metro o a la empresa que quieran, es trabajo. Y que quizás su pasión puede seguir, pero una cosa es la pasión y la otra es lo laboral. Y eso saber diferenciarlo para no uno ahogarse o después decir, desilusionarse de cosas. Y como empresa como tal, Metro de por sí es súper buena empresa. O sea, te da chance para muchas cosas, para estudiar, tener beneficios. En el caso de optar a cosas, no sé, pues en mi caso que yo puedo optar a comprarme una casa, yo quiero o no, yo en mis antiguos trabajos no habría podido. Y así de lleno, no habría podido. Y porque acá igual te dan varias herramientas. Te da estabilidad, es un trabajo súper seguro. Si pasa algo, vas a tener un respaldo de atrás. No te van a dejar como a la deriva. Ya. ¿Es una buena pega? Sí, es una buena pega. ¿Tiene cosas a mejorar? También tiene cosas a mejorar. Entonces yo creo que es eso. Al final del día no es como una alerta de aléjense de aquí, ¿no? Claro, no, para nada. Solamente como sí, saber separar las No cosas. idealizarlo. Claro, Yo sí. creo que eso, hay mucha gente Eso. que idealiza ciertas cosas como en función de cuáles son sus gustos personales. Y cuando llega ahí te contrae con la realidad que efectivamente, con un trabajo, no es, voy a jugar, es un hobby. Eso, Claro. yo por ejemplo estoy estudiando algo nada que ver con el metro, pero sí veo eso cuando algunas personas como que claro, idealizar, no es solamente en esto, como que en muchas cosas. Si yo cosas artísticas también la gente como que dice, luego se da cuenta que no es como... Hay muchas diferencias y sobre todo que se van viendo día a día y si tú no tenés como el contacto con alguien que está ahí, muy difícil hacer cuenta antes de entrar porque lo tenéis muy como romantizado eso. Sí. Claro. Un ejemplo muy burdo para que se entienda también. Por ejemplo, hubo un tren 2016 que anda sin aire acondicionado, porque el aire falla. Uno puede informarlo, puede buscar la forma de sacarlo, pero si no hay tren de reemplazo, el tren va a tener que seguir en línea.
Pero para alguien que ama esos trenes probablemente le va a choquear que, oye, pero la gente va mal, la gente Fue a propósito. se siente, claro, Siento que fue a propósito el ejemplo. en contra del 2016. No, pero es algo que, por ejemplo, uno sabe que lamentablemente si no hay tren de reemplazo va a tener que seguir funcionando ese tren, pero quizás alguien que ame los trenes le va a choquear mucho porque hacer como, oye, no, pues si este tren debe funcionar el aire, pero... Sí. Entonces por eso digo que hay que saber diferenciar. Claro, uno va a tratar siempre el bien mejor, pero ante todo siempre va a estar la explotación. Entonces eso hay que saberlo diferenciar cuando alguien decide postular un trabajo que es pasión de uno. Que aunque uno mucho quiera algo y funcione al 100, pueden haber situaciones que no sean al 100, pero eso no significa que esté mal, pero lamentablemente son cosas que pueden ocurrir. Sí. Y igual tenéis como, porque claro, imagino que como tu red de contacto más cercano en la empresa es como con otros conductores, pero conoce o por lo menos como que hay hablado con personas así como de otras áreas de metro, quizás algo así, nada que, no sé, relaciones con la comunidad, del... Sí, que igual como el corporativo es muy distinto a todo el resto. No Sí, sé, ¿tenéis como ese contacto o no? No tanto, pero sí igual sé como experiencias de gente de otras áreas. Aparte que hice un diplomado hace poco por parte del sindicato y ahí conocí gente de áreas muy diversas. Entonces, sí, pues el mundo de ellos es muy distinto. Partiendo hoy en día lo que es edificio, uno trabaja de forma híbrida. Trabajan algunos días en el edificio, otros días en la casa. Nosotros siempre trabajamos 100% en línea, Claro. no puedo hacer teletrabajo. Entonces eso igual influye, porque claro, uno tiene más o menos roce con la gente. Hay cosas que a nosotros nos van a afectar más que a las personas del edificio. En el caso de la línea lo mismo. Hay falencias o cosas que pueden mejorar que quizás para nosotros son críticas, pero para otras personas que no van siempre o que van esporádicamente no es tan crítico. Claro. Entonces, claro, pues eso cambia y también cambia el ritmo de cómo es común, como a nivel laboral con ellos. Porque yo, por ejemplo, con la gente del edificio el trato es nulo, muy poco, como casi por correo con 2-3 personas y listo. Sí. Sí, pues no hay tanto palpe como de... Claro, pero así como yo saber quién es la recepcionista, quién es la secretaria, quién trabaja en esto, no se da. Pero por línea 2, por ejemplo, yo conozco a toda la gente de los 3 turnos. A los de talleres, a lo que uno menos puede conocer es a la gente de mantenimiento, pero que igualmente cuando uno va a los talleres los conoce, uno sabe y los ubica quiénes son. A veces llegan nuevos, otros llevan más tiempo, que tú tenés un roce más lejano, pero que igualmente los conoces. Entonces igual, el mundo igual es chiquitito. Entonces igual se da como eso de, al menos en línea, conocer a todos. Ya. De alguna forma todos nos conocemos. En algún punto vamos a coincidir. Pero es como, eso creo. Te apunto. Bueno, cerramos con esa pregunta que fue la última. Así es. Evidentemente, darte gracias por venir a este espacio. Esperamos que haya sido cómodo. No, Que haya sido entretenido ustedes. comentar algunas cosas porque, claro, no es tan común, quizás, como tú mismo lo decías, como... ¿no? Yo creo que hay preguntas cosas que tú, para ti, son como rutinarias, así como... Sí, trabajar. igual debe ser una experiencia nueva participar en algo así. Sí, bastante nueva. Sí, así que ahí te estaremos informando de los canales cuando se suba y eso, ojalá que podamos hacer alguna otra cosa siguiente. Por supuesto que sí. Y bueno, a todos en casa dejarlos invitados a que sigan viendo los siguientes capítulos de nuestro podcast. Muchísimas gracias por su vista. Sí, recuerda que está en Spotify y también en YouTube. Así es. Chao. Chao. Ahí está.